Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arndel. Salmo 92, Esta grandi ta bo obranan, Señor. Ta dushi pa alabá Señor, pa kanta gloria di bo nòmber, o Altísimo, pa proklamá bo bondat di mainta i bo fieldat den ora di anochi, tokando e arpa di 10 kuèrdè i siter, o ku músika suave di lira. Bo echonan, Señor, ta enkantá mi. Dilanti obra di bo man mi ta grita. Esta grandi ta bo obranan, Señor. Bo pensamentunan, esta profundo. Hende bobo no ta komprondé, hende sin sintí no tin idea. Maske pekadónan ta bona manera yerba di shimaron i malechornan tur ta floresé, esei ta hiba nan por fin na ruina. En kambio, abo, Señor, bo ta pa semper elevá. Pasobra, mira, bo enemigunan, Señor, bo enemigunan, ata nan a kaba. Tur hasidó di maldat ta plama. Bo a hisa mi kara na laria manera un toro su kachu. B'a basha zeta refreskante riba mi, ma mira, mi enemigunan kai. E malbadonan ku a lanta kontra mi, m'a tende masha kla kon nan a keha. Un bon hende ta bona manera un palma, e ta krese manera un seder di Líbano. Esnan plantá den kas di Señor, e ta krese den kurá di nos Dios, ta karga fruta te den nan behes. Nan ta keda bèrdè i fresku, proklamando kon hustu Señor ta. Dios, mi baranka, nada malu no tin den dje. E salmo aki tin un kantika ku ta bisa: Ta dushi pa alabá bo, Señor, pa kanta gloria di bo nòmber, o Altísimo, pa proklamá bo bondat i bo fieldat. Bo echonan, Señor, ta enkantá mi. Bo obranan, Señor, ta grandi. Bo pensamentu tan profundo. Grandi ta bo obranan, Señor. E kantika aki semper a konmové mi, pa motibu ku e ta di bèrdat un kantika ku e palabra di Dios traha. Anto e ta bisa ku ki grandi ta, ki dushi ta pa alabá bo, Señor, pasobra ki grandi abo ta, bo echonan ta enkantá mi. Anto den bida Dios ta hasi hopi kos. E ta obra. Tin bia nos ta bisa hombo Dios unda bo ta. B'a lubidá mi, pero tin momento ku Dios ta obra asina bunita den bo bida, asina bunita den nos bida, anto e ta yega na e momento ku e mester yega, anto bo ta mira kosnan transformá. Anto, pues, e salmo aki ta un salmo ku nos por keda gradisí Dios riba un dia di reflekshon, riba un djasabra, riba djadumingu, anto nos por keda gradisí Dios pa esaki, pasobra su echonan semper ta maravioso i su obranan ta maravioso. Ta p'esei keda alabá Señor, glorifiká Señor. Tin para un kantika pa dia di sabat, anto manera bo sa e israelitanan tabata bini riba sabat huntu pa asina adorá i alabá Dios. Anto ora Hesus a sigui ku su movementu, e hendenan ta bini riba djadumingu huntu pa motibu ku riba djadumingu Hesus a resusitá. Pues keda alabá Dios, keda glorifiká Dios, pasobra ta masha bunita mes di mira kon grandi e ta i kiko ta su obranan i transformashon den bida di hende. Have fun with the journey.